Pabili. Pabili. Pamintang buo. Paningtan buo. Isa. Isa. Oh, yun na. Doon ka lang. Di. Papa wet. What? Papa wet. Papalet? Pabili? Opo. Oh, what do you want? Nantatuwit. This one? Opo. Chocolate? Opo. How many? Isa. Isa. Ito. Ito po. How much your money, may I see? Oh. Start now. Ulang. Uwang. Yeah. You asked One. 1 peso pa. You asked 1 peso to your mom. 1 peso. 2 pesos you. Nagkain kayo sa mga man. Naman, kakain. One gulay and hindi half gulay and one rice. Oh, ano na? Sabi daw, tawawa. Dos. Dos na paminta? Opo. Ano sabi sa'yo, dalawa? Opo. Oh, tayo dos pamintang buo. Susot. Niya bumalik na siya. How much your money? Paminta na po.